Pamréntah setata ngélingang lulusan SMA, SMK, wiadin sarjana, mangda prasida nglaksanayang wirausaha. Nanging yadiastun para lulusan sampun madué kawagedan nglaksanayang wirausaha, seringan kapialangin ring kawéntenan modal. Dukungan permodalan. Manut Ketua YPLP PGRI Kabupaten Badung I Made Gede Putra Wijaya, lulusan SMK wantah pinaka lulusan sané sampun sayaga makarya, santukan SMK madué profesi keahlian nganutin jurusan soang-soang. Sadurung lulus sampun ngamiletin uji kompetensi keahlian ring sekolah wiadin kapolihang saking lembaga sertifikasi profesi. Nanging majanten nénten samian sané prasida ngamolihang pikaryan ring genah industri. Sajeroning nyokong program pemerintah nes kawéntenan pengangguran, lulusan SMK taler prasida nglaksanayang wirausaha nganutin sareng kawagedanipun. Nanging ring utsaha punika sering kapialangin kawéntenan modal. Antuk punika panyarengan pemerintah sajeroning ngwantu lulusan SMK mangda prasida ngamolihang kredit usaha bunga ringan dahat kabuatang. Pemerintah, baik pemerintah daerah maupun pemerintah pusat dalam hal ini, menurut hemat saya perlu memberikan dukungan permodalan terhadap mereka sehingga ia bisa memasuki pasar kerja. Nah, selain mereka bisa masuk pasar kerja, tentu, apabila ia tidak mendapat kesempatan untuk masuk pasar kerja, kan modal ini bisa dimanfaatkan untuk berusaha sendiri gitu. Nah, misalnya seperti lulusan sekolah-sekolah pariwisata yang mengasuh bidang keahlian jasa boga. Jadi mereka kan bisa membuat warung-warung lesehan, kemudian warung-warung yang sifatnya permanen juga. Jadi untuk bisa mereka merealisasikan keterampilan-keterampilan yang mereka miliki, sehingga mereka tidak menjadi penganggur, Pak. Putra Wijaya sané taler pinaka Sekretaris Dewan Pendidikan Badung ngwewehin, tiosan ring modal, para lulusan taler prasida kaicén diklat pelatihan olih pemerintah mawinan prasida ngarepin pesaing global. Winata, Bali TV.